Naimbag at kanito tayo amin kakabsat. Manipod dito yung nanumo ang lugar ni Kakaingo TV, Alunan, Quezon, Isabela. Kaya't kumet nga idanon, tinawara kablao ko, itinaragsak. Apan nakaselebrar, iti may kawalungan anibersaryo, ti Bangkag. Nasurok may 10 alima bulan na nipod iti siya tay inarapopyo, kan pinasangbayo, akas baro ang miyembro, iti na ito'y agunglo. Kahit amin asurusuro, adal, ken panarabay na imbura yung kanyaka, kahit pagbalinag akalasag, bayat, iti panagtadigagay ko, iti pan nakapasantap, to'y plumat. Amok anawatiwat pa'y gana adalya satek, ken adupay abaybay, torturod ken bantay, ti balasiwat. Ngam di na tumauma, ken di na to sardan, taamok, nga iti Bangkag, akanayon, asidadaan, wino si sasagana, amang kibintan niya. Kadagiti amin a pundador wenno mangimatmaton iti Bangkag, agyaman kami unay, tinaindaklan nga ayat ken sakripisyo, iti sububukal agomlo. Iti maminsan pa'y kundaway, inak nga nan iyagkas iti nabara kablao ko, iti naragsak, may kawalaw nga anibersaryo, iti Bangkag. Dito yung ni Kakaingo TV, iti Alunan, Quezon, Isabela.